Nangna faragana nang adum mafajari nangna fajadragana nang adum mafajadre sidabu kari mu hainingai bu leiribagene nangna naha oiringai gi matam koba ihakpu nangna yamna manghankido aduna ngasidi nangna ahal oislaklaba matam sida aina nangbu manghanba taredo he nupa angakpani ko nangse una amangba netledo sani khangna mai pairedo mangani khangna nisa saredo lamchat chumdaba mama mapadi masa masugi yaknabani mi kharadi magi yumnak sagai thiduna mapa mapu apokpa masa khanglabadasu migi mapa mapu apokpaduda laison tinson tawduna hekal lekka tawnari nangna ngambagi pangkhai manungda pitho'u kathou pangthou nungaiba phawgani nangonda nangi lamhenbana pukningdo wakhal khanduna phadajau natrabadi nang awabada dazani